Chingaki boigo chisukuru chiagenderera kwearigania aborokigwa ba grade ya ikomi. Omwalimu omonene bw'esukuru ya Menyenya High, Samuel Marube, nigo ateba buna nere nigo abeire gakwarigania gose nigo emeroberio ao ao yabeire gekobekwa anene ase esukuru eyio, eri koeneki buna aborokigwa nkosoa bare ase esukuru eyio. Twachaka admission ya grade ten, grade ten by buna togokwana iga, we have admitted abana more than a hundred students into the school and we expect abana 500 gosoa grade ten ase esukuru eye iga. Esukuru eye ebwate chipathway isato chionsi pi, STEM, social and science and arts and sports science. Abana baito b'ebirasi ebi binde nabarabwo mbaripoteti last week, ntogendererete namasomo buya, naende nare koira ribaga eri, ntebie abaibori baria batararipoti, manya onye na esukuru eye ya eSDA, ebwate omosingi bwa obokristo, bonsi pi na ba encourage barete abana. Baria babwate taswisi, babwate chitang'utang'u, tiga barete abana batware oboroso oboro oboronge ase chisemi ekiagera oboroso oboronge nase korwa ase Nyasaye. Etarget yaito ya menyenya ya 2025 yarenge 8.1, we surpassed that target. Twanyora emean score ya 8.375 na abana toirete university igo bare 324 out of 333 candidates ba 2025. That translates to around 97% transition to university. Twachakerete A minus oyomo, 16 B plus, B plain 135, B minus 147, 25 C plus, 8 C plain and 1 C minus. Grade D, Ds and E ntobwati. That's a very good mean according to us.